nuacht na seachtaine ar telefís na hoscoil DCU an seollamsa Ívaní Húlafán. Agus mise Francis Mulroney. Ag taxúas ar nuacht na seachtaine, ceis na tanga ag tacan cín san ultan réaltas. Beg na freagraí seo gaid ag tacht amach an rin lá agus meastar trí dearan na seachtaine freisin. Tá ceis na tanga ag tacan cín san ultan seo mar táimid chun acromra a thuirt ar phríomh policy na phríomh fáirtithe. Dar le ceannar bhí na fáil Micheál Martin bhí plán gníomhathe fadthéamrach ag an stád den 100 uair ó bhaníoch an stád sa strátéid 20 bliain an rialtas don Gaeilge. Freisin dúirt sé gur córga meic an Gaeilge lárnach sa saol poblí agus go gach sé bheith a lán éanach agus tá dúlgus orna mar folatóirí de hampla a thuirt a gcuine an Gaeilge úsáid. Chur ceanara an fórtaí le Ibra éon Gilmore Newell go dacaíonn an fórtaí leis an Gaeilge. Hic sé go raibh daoineach smaoinemh ar a gcuid bostanna agus gnólachtaí chomhaile cuasaí eacnamaíochta, mar bhí acu fiú agus cuairisí go donna sa tír chuinnig muintir na hÉireann riamh an ngrád an Gaeilge. Tá an Gaeilge ina chuid tábhachtaí dar bhí nuacht náisiúnta agus cultúra. I ráit éis i míorla a deisig fi na Gael dúirt ó Larry cean na fórtaí Fergus O'Dowd, bhí policy 60 ag fi na Gael go meic an Gaeilge randacht an áirteist, ach hic an fórtaí imní an phobal a bhí ag fi na Gael ag iarraigh éisteagló. Scríomh an comha aontas glas ina bhógar a gurb achfan lochfar cultúra í an Gaeilge ag pobal na hÉireann agus gur gá í a chosint. Takeíonn an fórtaí phlean 20 bliain an rialtas don Gaeilge a chur gríoch go thomláin anad Gaeilge i rainn a díise go bhanú le cintú go nachmhófar ach natanga ifigúla i ngach réimse rialtas. Tá for cuasa nua i gceol nua éiseach in Institút Technoliachta Bhaile Á Clia, an man fóir Secuin. Bunig Brighton Bristol Institute of Modern Music trí ollscoil is Sásna agus tá a géad gcomharsa ar leibhéal a hocht le teacht go hÉireann im Mlíne. Ba céad áitir fáil ar an gcomharsa atá ceithre bliana i bhfad. Clúdóigh an curriculum an taobh gnó agus banistíochta de ceol cumát leis an deis a thuirt do bhic léinn réimse leathan de uirlisí ceola elam. I meas na léicdóirí, ba chuirdanna ar siúil le na réaltaí móra san airneáil Éireannach ar nós Cathy Davy agus Steve Wall. Deirtear go ollscoil rock agus roll i BIMM le Cooks agus Beth Rowley I meas na Hiorvic Lane, curfar an cuasa ar fáil tríd an gcóras láirific an trála. Feibhne don Ionad Sláinte nua I Gorcaig. Tá buil san Ionad Sláinte nua I Gorcaig go caithfidh siad 75 denna bhhuireann a dhéanamh omarcach san an nusclaíonn an ospidéal go poiblí le freastal ar óthir. Heipir Ibrahóirí, beartaí dhéanamh le áracha sláinte saorálach chun seirbhísí san ionad a chur ar fáil. Duscail an tuilid I maitheann Carr Corky go thufaigúil I neir fór an bblion Chicate, leis an dáta go nusclóigh sé go thuthir, gealta a bheith ar an 4 de bhí Márta an bblion seo. Tá sé ceappa inis áfach go mbeidh an dáta sin curtha siar. Tá go crá go lucht oibre na hospidéal go bhfuil seans ann go nua an hospidéal sa le déan óthir ar bit isteach ann. Tá costas €9 billiún ar an tionscadal agus ioncas go mbeadh 39 míle óthir acu in aghaidh na bliana. Tá rá a gealta níos déanaí sa lei faoin towercí. Chur TNS MRBI poblbre angla ver tipal 1000 daoine agus aíonn siad an Kitstán a bhótán ar éan fáil agus ar san fianna Gael. Ardíonn siad Kitstán éana Gael mar capan siad go mbíonn takeíocht éana Gael níos airde go níam nó ná mar léirítar san aglah. Thug poblbre MRBI 3 fangéad an fórtaí éana Gael, suas 3 fangéad. Fórtaí lucht Ibra fe 4 fangéad, fiad a fáil 15 fangéad, Sinn Féin 2 fangéad agus na nafsbla 15 fangéad, sé seo ardthe 4 fangéad. Anis tuairisc ó Micheál Mac Gilligar. Is léiró turthaí an MRBI go bhfuil tuairimí an ollscoil Cathair Bhlá Clia mar an ggéine. Nafsblach lo stocha sa céad rialtas eile ach nílam chun má bhóta thuirtóibh ar curbe. Cé fá? Ní maitham a folasí ar curbe, is go háir an folasí faoin team Gaeilge. Ceapan go mé pártaí lucht an Ibra agus Fine Gael ag Giannis rééis nó táhacht an seo. Stoim ceapan sin mar tá go leir tacaí ag na beirt na gáfaí sin agus ní bheith siad ná é dhéanamh le féin ach le chéile ceapan go mé siad Giannis go. Lucht an Ibra agus Fine Gael ag Giannis rééis an táhacht mar is ceanara den céad go é
Enda Kenny agus ceapan go roitín Gilmore agus enda go like bín siad ag tríd ach ní dóilm go bhfuil sin an riire agus ceapan go na policy céine ag enda agus Labour agus like níl Labour chun dul isteach le Fianna Fáil mar tá sé rófuil agus ba na luchtna ar ní bhaid sé tása. Sílam go maiid Fine Gael Gansaní an teachán seo tá gach scríú déanta agus is cosúil go bhfuil takeocht na níine den chuid is mó ag Fine Gael. É sin ráte tá annach chuid den na scrúdathe sin bunathe ar thuirmí chuoine ach sílam is tuair an páirsan é seo nílam rá chinnte an bhfuil an ASOG an bhfuil díú ar an ASOG sna scrúdathe seo agus an bhfuil goch an ASOG le flisáil mar is go an a láidir íon go sin ach ní úsáid réid an chuid is mó agus tá sé ráte ag annach chuid de scoláirí gur bé an pórtaí an Loch d'Oibre an pórtaí is mó a daithníon le so ba sé anna himú eiscint cé a chahan vótaí ar céin pórtaí agus is í pórtaí an Loch d'Oibre a ba mi sé cá má bhóta ar. Míl má gid cear óscoil chathair bhlá clia. Gur míle maithe go a Colíní, ag tuisnú leis an domhan soccer, tá teorscaí an seachtain seo maidir le taicí sé given agus a fort ar foran Manchester City. Gurta given a gúlan nor bhí sé ag tréinál ribh an gluthe le Manchester City agus a rí Salonika an cluthe bhí ar an seachtain Takata. Drastal sé ar speisialtar London a rihan seachtainna a dúirt nach méid given in ann imirt ar fad 3V. Cilíonn sé sin gur immer given a cluthe déarnach le Manchester City im lína. Ag leanant aráig le rugby. Cailfigh John Hayes agus Jerry Flannery ón Bhar Moon na cluiche atá fágta sa Six Nations. Tá Hayes á simmert le gurtú bléin agus níl is ag aine go fóil cad a tharla le Flannery. Bhí sé ag gearan bhí pein ina cos ach bhí sé ag fáil leis an pein. Pís a deadúach den Nistan Moon hínig David Wallace chunra lo ar fad an céad bliain eile. Anis go sport DCU. Mar doing bhuaigh DCU an Corn Segerson in Uri agus bhuaigh an onscoil a céad cluiche sa Corn Segerson im lína. Bhí siad ag immert a gcuine St Mary's ó Béal Ferriste agus críocnaigh an cléir go Ceradéig go hain cuaig. Bhíag DCU ag immert a gcuine UCC sa céad bouta eile sa Comórtas. Bhí níos mó ra ar an gcórt gisfeile déine nóir bhuaigh DCU Mercy an dara chóir nasisiúnta. Bhí siad ag immert a gcuine Team Montanet Hotel Cork agus clé ionach a bhí ann. Bhí leat scór ann ag deir trí a carthú agus buaigh DCU Mercy le scór 60 go dahad is a seacht. Sin an sport, tras na dit sa Colíní. Gur míle mágad a Liam, agus inis an aimsir le Aisling. Agus an aim sin nuair maidin inniu tá báisteach éidirm ann a imóí ún ón sir hir. Ba teochtaí ag go 8 céimén níos déanaí sa lá tuciún aimsir tíirm le seala Greenbra agus ordóí an tas go 3 céime dheag. Tuci agus beag na teocht ag 7 céim. Ar an sahan ba lá tíirm a gin ar an sahan ach le gaotha I teocht ón hir has. Cuirthaí sé sin teocht fóra tusáí an bhaidin le teocht 10 céim. Fada sa bhar an lá tusáí an teocht ag titim go 7 céim nuair thuircinn sé an ihe. Agus ar an donach ba sé curbáisteach go háirithe ag an maidin, ba catha éidrime le teocht fóra. Ba sé tíirm don láir fad ach ba gaotha ag teocht níos déanaí. Tróna le teocht 6 céim. Gur míle maith go a Aisling. Bíonn deire an nuacht go dtí an seachtain secuin slán.